Ahan mamaktada Salai Story Channel ke mahut sinjaduna Carolina Khaidemna ikokno na khurumjari. Wari asigi mamingna Yeknabi Nungshi. Wari asibu ibirakpana Rebika Elangbam. Hauzik wari si huzaraklage mayam puna taminarasi. Thoibi maraibak thirabi lesabi machani. Mahaki ne haibada kanasu leitre. Mahaki mapaga pukminaba makurana mapa saktuna naukonbiri. Adubo makura tomba asi mahaki nupi sanana ngamba nipani. Nipa ama oizai haibagi watani mahaki nupi gi watadrabadi karisu tauba ngamjade. Laikai miyamna tomba se tangkhai siba nipa hairaga khangnai. Thoibigi mapaga mamagana machagi damakta lau inkhol yumpham matik chana thambirami. Adubo makhoi akanba laina amana maram oiduna Piklibi mirol tadribi chahi amata ngairibi machanupi bu huntoklam asi lebakta chatki. Thoibigi madom chasana wakhal pikpi masagi tangkhanbi minungsi leitabi nupini. Mahakna thoibi bu nungside machagumna khanba ngamde. Adubu thoibigi mapaga mamagana thamlamba maral tabu kalak mihoduna talei mahak. Ayuki matamni wakching thaga oibaga mipum khudingdi ingbana maram oirega phamungdagi hawgatana tumdana leinaba matamduni. Adubo maraibak thirabi magini haibada kana leitrabi thoibi mahakti ingbaga amatta khangda ayuk anganba sida imungi kupnom makai nangnanaba haiduna koichen hekchenje. Thoibi imungi thabak pumba loireduna ingkhol tamna laktuna pukhridagi ising soklaga naungna thaba mana masing adu ising chaiba laknari. Ngahaki matung ising chaiba loireduna imungda hathu tawduna lakli. Sanana Biya se khawse puro aduga chengwalu cho aduga ne horel mayam gi chana naba nga masulero satsana naba taw ko thinkini adu halalaga chak amu thonggadaba ko hoi domcha ai loinamak nangna naba hona jage asi hairam laga thoibi khaw adu pairaga kaithel tamna chatkhri. Masi angang nupi se ontok na sunung sikidre. Masi su mapaga mamana sikiba duda kok siram labadi phado bani haiba. Madu oiradi hauzik magi mingda leiriba lanthum mayam se aigi ijanupa sigi loina oiba yaredana. Kanade masi mayum palanba yade. Aigi sinpham masida mabu khulai oina sijinaraga sil mayam ama talhanbana pharani. Asum tawhallabadi nupa amatana su hanna yingnaklara. Kanade masina parani. Tondang yam tanna mapanda makok tu khot khotuna hakam wawa chalaga tholai. Ima kaino kana na wari sana iduna kana la keo jipo. Aima icha hagolaklidana kanam talakteda imana aikhoi utang bido thabak thakiba adugi ngangnam libani. O ima pukchel khoibi Ichi ne imada kari akaiba tawbaginoba. Ima na ise asuk yamna thina tawbirisibo. Ima nangse minungsi kada loi tahurabra ba. Hai mapaga thagi machalola. Nakhoi na pa na chadi minungsi yamna chawba mini ko. Napa pangba sisu aina haiba inde. Aina matam aduda yam haizabane. Hauzik leiriba nasi sigi maral mayam se isagi mingda olasi haidana. Maduda napa sina Migi mangde phazade ko na tawsi haidana yadabadagi hauzikti kari sarageba hauzikti nangsu napa asigi machani haibada chopte nasagi ojaba machet amatta phawba khangde adum natrang sundrang amada adum panglei de leiredana mama aigi wakhalot machet amatta phawba chindere masiswa ho yajare aidi imagi wakhalon do pamjade lauram da bayam phai lauram ladi ai nga hana mi hat poram ladawni Ipa laurambagi hauzik phawba yum asida leirambagi wan. Hai taningde chakyam chaba budhu nangko nang icha oirambagi phabani. Natlamdrabadi sana aigi igun khanghallamgadabani. Papigi machana nang haribasini ko. Ima nangina sakto hinchabi yam male. Kamai tawni idea. Asi hairamlaga kanna maninglomda chenkri. Sana machanupagi wahai asida prok chaktuna sauduna Isau tawduna lehawi. Somda thoibi kaithel yorakle khaw adu paiduna ahal khara oibi chengdai bi nupi amagi manakta sangsili. Imaba cheng khajikta lawjage
masigi thumok macha sina kaya oirabano imabo masigi lekhai macha se senja ahum ni songi sina manga ado isa gi se senja ahum gi se oina hapu haibro hoi imabo senja ahum si oina lozege hoi hoi se nangi khawda hijilak lage ko ado ichabu kadai dagino cheng se ima oina lobulak hanba yadro isana lakliba sibo thoibi ahal asigi wa asida mabungni nungsiraduna pi ira thangna ahal oirabe asida yenglaga tapna paukhum pirei imabo aigidi imasu pabungsu leikhidre aidi ima pabungi masak phawba inthina khangja hudre ha o onthokpanida he ishwar nangi khusemse angakpani ha ado hojikti ichabu kanaga lege imabo aigi paga pokminaba ikhuraga leiriye hojikna ado noi khuragi mingna kari kauge ichabu kari khundagi none aikhoi tonge mingdi tomba kawe aduga idom chagina sana kawe imabo nachagi leifamdi awang khundagi ne ngaiko adudi maipaki macha nupiro ichabo hoi imabo mane onthok na phakhrabanida noi babungdo namasu phakraba afaba mi laina pami haibaduni manung matam chadana nganta an hek punsi loikhida pamukreda konthok na so ha adubu ibema isagi tungi punsidadi watta padaba nungayai phabada oiroko afaba na puroiba phangjabu oiro imabo na thamoi sengna piba boni ichada fare nangsu chatna na batawro thengkhre ko hoi imabo na cha charukhige dadi asi hairam laga adumak chatkhre tombina onthok na marai bak thiba haidunida icha gumbise onthok na pido na lerumgani dako icha na hairam ba sana haibido onthok na phawkhraba nupi ni miki laki ba nupi nate maha to bangam khraba nupi ni angang se luna chana to biramgani haiba ai thajadebo asi khan yam nungaita machinda murum sonduna lehowi tombido sana yam sauna mangolda leptuna isau tawri madugi angangdo sikhrabra haibani da numit na karong chak yaukreba hauji phawba halakti ne sia khangni da nang sidia handa halakisanu ko madugi minai nupido asum na nganglingai thoibi prap tawduna yam thuna yum tamna changsilai madom chana isau langba tabada masadu pakhatpna humang kangkhre masadu kikhibana tarang malang chatkre thoibi tumina khaw adu pairaga chumjing leptuna mamai adu lupthaduna lepli hai nang kai thina chalu hairaga nawa kana gunadana leiruge habini hauji matam se kadai de yaukrage haiba nangna aina haiba wada asuk yamna usitribase karigino ha lamja sara nangbu nathibong chagani haiba tamang makhangba thabak amatang tawbadana tande mande lao hauji makchak thunu lao aduga nangi chak saru hapa yaroi ko nang ngasi chak chaba yaroi amlaba aina kari tawrukpage haibado yingjawe minnai chaneda bise sana sumang de perper kumtharaklaga leptuna leiribi thoibigi ngaksamado tap pairaga indana chakhum tamna pukre khangbra nang lamket pi aina haibada mana kan basaradana mon hainabi nang jugot wayong charuye nang sikhibana maduga phataba chaplek mane khetok ningai ge leite thoibi kap tuna sumchatli wahi amata phawba khumjaba haijaba phawngam jade sana thoibi bu chakhumda laktana inthui he chak to prap thong ai chak lambana yadrabani sasa taw hari busini ko ikai de bisidi asi hairam laga yam sauna mapanda thokre thoibi kapna chak mai adu hawgachei aduga chak adu thongba hokre ngehaki matung chak loire loibaga chak adu phajana thidoklaga magi tongan thamje ngehaki matung thabak chatkiba makhura lekai koiba chatkiba mokpa su halakle thoibi mapanda prap tholaklaga chak chana na bahairi idom iton ibunga chak loire chana na batawbiro tondangna icha kenjang thonglino aide ngasai warim ngangbada isa ya wari tawrisi ngasidi chaksa khara changdaba mali aina sum khanbada
hawai mubiga yongchaka alu anaubaga ironbane ngana mamasu yauri lao chana na batawruro hai lao ni nangba wari ngangda leiri ni masya ibema nangsu lao punna charase itondi changli ko chak lambana yadre tawrisi asi hairaga changkre tondang nasu iche aisu changlage ko yadre isu lambana kenom tor imaga changlo ko iche sanana hey hore numidangi singlei tabani adu khaidu cho satawru cho ko asi hairamlaga imungda changkre hai mama ibemadu karai da amung lehorage tawiduna punna chamina horasi hairaga karai de lehorage haibanin he moi babungi chabam thokpa adum jagi di leitadana chabing pangang da ngang ga leidi dubo tandra khangde ne tamina chawko chak to makha tabira kanu haijari bisini hai chumna sum hangbani ne nangba masidi tondang mama gi wahai asida charamba chak ta chap lepaga mama da yam sauna hairi kaino khoi man tawrisiba isi asina kaya makai ba tawbagino ima ne si asida sasan gumna tawbiri bisiba ima di minati khwai de gitam thiba misak ne ima nahakse adukki matik minungsi leitriba karigino haibane tumina leyu ko angang na hal sarakan angang na mai bi hek saradana angang na moi bagi tumina panglei mereide nahan na mai ba sadana mang thalle do nang tawde ne ha mapa mama bungam bisidi aina bizaruina bizadri bane angang na kai doge haino nang nama aibu phuge hairi bro ha phuge hairi bro ba chakka mata saruida chakse khutum hamjinge 신이드나 신이 파래 짜오로 하오나 바보 이마는 사이드기 ngang libse tuminne targa leireba natro pabungse yummasigi ahalne haibasimadi kawigani ko oh aise kaya de laibak thikrba machan masigi lai hingchabi man masigi macha oina puklam libse masi kaya de noni he hai maha papi nang haribasini masigi ngangse mi kaya de usitriba no haiba mana ngang liba mayamsiba masi paroi dawriye oza phayeba yaroye se hai yare ke daruge mama nangba chak chari do machi ma to oira roina angang asina haibu wasibo masidi charo ne nangba moi babo na sa se khara warak piu masi ai khoi gi jaga ma silaktre sok mo tina da ma sa sibo masibo tondang mache bu thirakli mache bu kauri iche tabro kai de legi che thoibi mopana kauri badu taraduna khumlai ibungwa isi sida leye maning lomda la o kaino dawri duba nungsa asuk sar kan sida isi na karige asuk kan khirba sing se khari no ba se thammo bamta ai khage ba isi wana ban lo che chak hana sa thu lo mayam loina chak cha ba tokna horobani isi na tomda ngai horobani ba thoibi mapwagi wahai asida mabungni nungsiraktuna thingba ngamdre midlo pirang masu khanghoda khamba nangda marik jawraba pirangna ningolge khajai tamna chintarakli adubu mahak tarakli ba pidu tumina dai thukje ibunga iche chak lamda bagi jada bani iche hore loina charage yani da hojikti iche aram khorang ba mata phaudri ada iche na khairi basingsa amukta dari asida mukta thangaluba iche karigi oidaba ngangbiribano aisu loina khange aikhoi imagi mong mato iche na imagi sarai inma ngamdana ba hotnabada kaya da wajaba nakpa loina khangjei khangre kari haigadabano aigi masina asuk phatribase karigino haiba ai khangpham khangtre makhoi se ikha thaba go oiramladi ko khanggadabani makho makhuda chena punsilaga ising hairaga putharaga maril tengthokadam adu oiradi phattaba mayam ama taraga thamba masasingse gyan taredana hayai dine nangba matung adumna haiganu ko ima ipa haibase minna hek uba isor maka pangkhakni iseda idom chana haithoi singthoina bana takpi bani isena masida kari suwaragwa mataleite isegini haibada nakhoina tana kana buleiri bake aidi indon idom jase aigi hek pokpi ima ipa gumna yamna nungsi makhoina aibu chauna ba yukpi thakpirakpani isena khaliba dugumna imana khande aina khwaidigi saunanglibade aikhoi babung asin imada wai ama phauba haiba ngamde
Pabung ne masa matam chana warak tabagi haujikti mathakta karak ledana yai haidana koi babung goiramadine khangdau koi mase nam yang adu da lichai man phachna thogal tawrabadi kudakta wakhal khangta ta do maduda da phadau ne ba me chegi bungo nangbo pharese iche ising sokpa chalukhige nang singse khaidoklamko ise imungdagi pun amukta loktholukhige hoi che singsibudi khaiba losilam lage ado chak hana charaga chalu koi cha ko chatlu ko hoi iche chak charaga chatlage phare ise changlage ko hoi che oh iche nahakse kaya da narabak thiriban iche gini haibada ipa chaura ima chaura amatang leiram labadi iche chenang asi pirang kang da leli base lelam loiko uthokna minungshi khangde da ko ima na hakse wajarabi iche sibo nahakna nachani khanba ngamde ko uthokpane ko henong tamba nahaki kumaise thoibi chakhum tamna chanlaga ising pun adu paiduna leikai mayamgi ising sopham oiriba sida tumina lakli pukri adu yauraduna mahak pun adu paiduna kumtharakli thoibi aram khorang bagi maichak ne heman khibana ising adu khujo khara thaksinjai othok na haukreda ima na hakki lai se ising se inglebi ima gi lai che khujo asina na cha aigi aram khorang bagi maichak khukcheri ima malem pumbabu nahyok na koliba ima na cha aidi apokpe ima gi saktam so mayek se na uja hote ima gi lai che irik asina na cha aigi phamda ima gi amrita gumna khanje ado ima taibang pan ba makhoina na cha aigi awaba se khangbi drabasu ima na haknadi khangbi ubiramgani pitol labi na cha aigi tause yengba ngamda ima ichona leiriba laiji ising na haksu ithak ipom horaklibra na cha aibu thembi ribra ima na hakna na cha aibu thoibi mahak pe na kapli pukri asida phamduna kana okhini khan tarakliba pi de tethokjai ising adu puduna yum tamna lakli thoibi thoiba thoihen thomba makhoi ahumsi yamna luna tinaba matau ahumni makhoi ahumgi manungda thombana khwaidagi mathong chade kharasu pangjai makhoi ahum khungi lampakta phamlaga wari sanari thoyena hai shwai bani taw aidi yumdaga sukan ne janingdre aikhoi palengi chautani khanbada macha ingonda chaibabu otongna thina chai haiba thoibana kay aina chairino ai seita hairaudana haidadi kamaina khangdoino haigada boy kaida sini se nangna nong phungan baga chali se kadai dano adumaina koicha chatlaga na punsida loirege khanlabraiba angang maksu nate na tu thibaga amatta khangnaroiba thabak su suningde ahauba na chaningliba malem lumnaba poppo macha haido nang oirabani sini khoi ma na ingonda ngangi si chairi si ta khuai dudi pharak tai dudi ta ado kaino itaw thomba nang nang asaidagi walang amata ngangdibida tuminna mangdana leidina kaidawrage basi haro thomana noide chaidang chabani na phai aikhoi magidi thang pairagani tanaragli basi ta ai ngasi siramgadabadagi samnadani lilhausi aina khudi ekhiramdraba o ai ngasi dum loire aisin alai rei bakta hainam leinam oina tilam dawrabani ai ngasi ai yam pinde aduna ai yumdaga amta hanjilaroi khal thawai yam nungai tai aisin bina aikhoi saugumse masi aikhoi gi iran mama mapana macha oibai khoise afaba asangba macha amamam oheninglibani masi mapa mama khudimakna loina khanba wakhal adubo aikhoi ima ipa gi apambada amatta inde adunadi asum sauba tabani mayekna tajabani natro aina harise nakhoi yaningdabrane ha thoyena itauna haido yam chummiba aikhoi yaningi adubu aikhoi na shudu shibu karino ba karamba thabak no ba yum hairo awat ba matta leinade makhoi na di angang oiringai masi taw haidina thabak amatta su tambide hayenbide aduga hojina thabak su dana ekta haiba thabak ki niyom khangdana kamaina shuru doino shini yam lurisi aikhoi imungi leiriba thabak asida aikhoi na mi gi lokhong senglu driver adumaini hek tawruragana makhoi gi mai yengde ekta haiduni
ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟꯂꯦꯐꯨ ꯀꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦꯐꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯩꯇꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯃꯝꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯗꯦꯕ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯔꯦꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯅ ꯇꯥꯑꯣꯏꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯒ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯑꯔꯤꯕ ꯅꯇꯨ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯅꯨꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯆꯩꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯟꯕ ꯉꯥꯃꯣꯛꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯦꯜꯒ ꯄꯤꯔꯒ ꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯤ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯌꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯊꯤꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯇꯕꯩ ꯋꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯔꯤꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯃꯍꯥ ꯄꯥꯄꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯇꯥꯎꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯟꯒꯦꯁꯨ ꯍꯜꯂꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯧ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯍꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯧꯕ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯩꯀꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯧꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯄꯤꯗꯣꯜꯂꯕꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅꯗꯤ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯂꯩꯇꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯁꯨ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯂꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯆꯥꯕꯕꯨ ꯌꯥꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯣꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯍꯜꯂꯤ ꯏꯆꯦꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦꯅ ꯍꯥ ꯀꯣꯕꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯣꯏ ꯏꯁꯥꯅꯕꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯀꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯑꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯅꯥꯄꯤ ꯐꯣꯏꯔꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯈꯔꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯌꯥꯗꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯗꯕꯣ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ ꯍꯣ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯈꯔ ꯇꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯐꯪꯖꯅꯕ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯅꯆꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯄꯨꯕꯤꯈꯣꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯀꯣꯏꯗꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯇꯣꯛꯂꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ나 ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯌꯣꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯎꯕꯤꯔꯔꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥ ꯌꯦꯡꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯃꯤꯅ ꯄꯥꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯣ ꯃꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯤꯕꯣꯡꯁꯦ ꯊꯥꯛꯄꯤꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯦꯡ ꯈꯨꯌꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯌꯣꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯦꯜ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯟꯊꯣꯛ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯒꯨꯝꯁꯤꯀꯣ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯍꯤ ꯂꯥꯡꯅꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯄꯁꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯏꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯅꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯀꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯆꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯃꯃꯥ ꯆꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯇꯥꯒꯨꯝꯁꯤꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗ ꯆꯠꯄꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯁꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ
ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯂꯗꯧꯕꯅꯤ ꯊꯣꯝꯕ ꯌꯥꯝ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯅ ꯏꯁꯩꯒ ꯉꯪꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯆꯥꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯣꯡꯂꯝ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣꯏꯌꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯆꯣꯡꯂꯝ ꯆꯥꯗꯦꯗꯀꯣ ꯅꯪ ꯆꯣꯡꯂꯝ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯆꯣꯡꯂꯝ ꯆꯥꯗꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯝꯕ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯆꯣꯡꯂꯝ ꯆꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯆꯣꯡꯂꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯌꯣꯟꯖꯥꯅꯣ ꯌꯣꯟꯐꯝꯗꯣ ꯈꯪꯂꯗꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯒꯦꯕ ꯈꯟꯗꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯍꯪꯂꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯁꯤꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯆꯣꯡꯂꯝꯗꯣ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯣꯡꯂꯝ ꯆꯥꯗꯦꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯉꯥꯡꯗꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯝꯕ ꯃꯣꯟꯗꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯒ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯊꯣꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯅꯩ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯣꯏ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ 와도 ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣꯕ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯅ 이보 누피 레이시리 하라카누고 그이틀도 누피 요온데바 누피 레이버기 나테바 종남 레이루시나 하이게 더부니미 아이 허직 레이르가 짜드바 쑥야야드레바 이따우코 토이베나 하 그이여바 송람마바 거리노드보 아이디 아코이 빨렘나 복락바데기 ngasi다 다이냐 거리 거름바 ngamokno 하이바 이따우드보 ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯣꯡꯂꯝ ꯆꯥꯗꯦꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯅ ꯆꯣꯡꯂꯝꯗꯣ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯅ ꯀꯔꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯏ ꯑꯄꯪ ꯕꯨꯙꯨ ꯆꯣꯡꯂꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯅꯠꯇꯦꯕ 이마나 하이버디 이타우세 옥대 싱대 마름 목대 하이버기 조금 자대 하이버니 하이바 토이브나 사이네 노보다 뿌깔로이 나래 호이마 카리노 이놈도 그래 봐 나한테 어토 떡토고이 독다방아 땡토리도 거이다 어토는 뭐 동라이면 자대도 거이다 돈바나 학샤 에라노쇼 아이디가 많이 강도리게 이마론도 하려디 강거도 아두디 나때 이빠 이쁘기 부야 파클라가 하이래 어두더디 아이디 ngamu 오이르버 칼루리 아이나 란메나테 호이 마나 란메니고 토이헤나 호이 아이기 다우나 란메나테 이마나 란메니 아도 코이루시가네 마탐 레루시 람팍다 ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯅꯔꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯁꯥꯔꯤ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯄꯦꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯟꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯑꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯑꯣꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯀꯨꯞꯅꯣꯝ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯌꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯌꯦ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯛꯎ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯂꯝꯖꯥ ꯁꯅꯥ ꯅꯪꯕꯣ 이dom자 그리 닦비버노 아이 쟁컵루버니 마닝다 아이 쟁카이버기 마콜드다 이dom자나 거버수 다자호드레 야래 쟁도 펄펄 투나 카팔로실로 아두가 하우직다기 마야나 사는나버 싱도 통바 하우로 하이 이주다나 파자나 통우고 인상 하우드라바디 포셋 왓게도리버니 아두가 나학나 파자나 끼에르가 레게더버니고 마야암게 아왓 아빠 옌나나바 찰로 투나 사살로실로죠 타렉 떠우드나 레게누고 이dom자 인상 통부디 나차나 떠우자게 아두부 누파 나하 마야암나 히닥 탁pa lakpada 아이부 마코이기 아왓 아빠 비한바시당디 떠헌비가노 나차 얌 하이나자디에 करिया करीबा करीगी काइबा न थैबोंग चरानी नबुक थना चाजरिबे फंगलिबदो मसिगी मपाननी खंगनब्रा नखोइगी न मानपा सिखिबदुना नंगी न थिबोंगदो सोरारे लसिदगी पुप लाउना थादरकपा नतेनी बेमा
aina na thibongdo thakliba ko aduna aina haiba thaba khuding tawgadabani tawdabasu yaroi mase nahakina thawni khanglabra makhayam tarakanu ko aigi masingdo laktringaida aina saurakladi lamja sara nang sifam napam khangdana sikhini khanglabra na punsido ikai de bisidi chalo nasatu yiningde phuningbana ko chei maneng chatli wahai amata khumjabadi ngamda tumina changkhre pina pumcho chotlaba ningogi maithong adu puduna angi matamni sanagi potpham masi mina picture na tille thoibina acha athak yonbadagi nupa makhal loina suna tille haiba yai mafam asida khaba hida khara thakchinbadagi mapukningda leiba wa khara haiba haurai ita koi thoibi se aigi oiragi khanbase yam kuiraban aide magi fajaba maithong thambal siurubadagi tumba saba mafam maramatta khangdre hujikan aigi ne haibada phokcharoidre thoibi siba maimuna karigi phokcharoidribani ita itaugumba sel paiba nipagi nupi oijaw haibadaba herakloidaba nupi amata fawa leite kaino itauna bo ek hairakladi yarage dana ngairaga leiba nupi kya ma leiribani kaino khabana adumane aina khalibasijo hidun sanada sel khokjaw ma sa langsinbeda wadum noire kaino ha khoidumna adoita yumda leiriba nupi ani duna kamain toba itaugi nupi ahaldude khara fai haijariba aduga itaugi hojik leiriba tonbi dudi yam sathiba daine hojik thobi ese masam mamata yaugudaba mandini ba khabana ita langse odona so pangkreda thobi esidi yumda pusingadaba nupi net aigi lamgi nupi oina thamdoini khangledana hojik leiriba aigi nupi ani da khangan baya banateda maimuna ithaugi wata sidi aikhoigi su adum oibiya bazani ne de kari yaroi dori banone ahingda laika fana satpe ahingi singare lerang ahingda leirang magi leinam yenba nongan baga leirang leikhoktagi kelaga mangjeba asi hairaga ahumdo yam harauna nokle mayam ado thakpa chaba lepte thoibu bu yengdana warem ngangnabase lepte thoibi siningba phaure hingbase mahak pamdre adubu mahak tuminna mayamna mangonde yengliba miteng ado kha chiktuna pi ira thangduna tumin lukthaduna leiri sana mahakte harauba gingam khai lekhidre selyam ama phangbadagi sana mapungning lona tuminna haijai masida tanaba haidana aina sinba thawranidana masigi lamja sara masase aigi damaktadi sanadagi se henbi mani mukta haidoire kanade mafi maro anuba khara leiraga selhange nupa nahasing phadaba yadaban masina aigidi sinpham oiriban masakti mama adu laudana phasakrab magi masaga si ubada kanagi nupa nahasing jai hai amunba kenba dongna putru hekeli tawriba nungai masini nungai ba hairibado ahingi matamni thoibi ningolge ka sida kapli tuminna taibang pan khuding pothanari yam nungaina ahingi phajaba hapli tilkangi khonjelna maikei khuding da nil khongduna aina tawriba sibo manglala taibang la haiba ai phauba khangtri asuk tonba mapo ima phabo kaigino nacha aibo idomna thambiram liba nakhoi chatpa mafam adada nachai busu biram driba karigino nachai busu lowa lakloba nachai am wari ai ipai magina kadada nacha lai jarege ai buse am kire pusiki amuk hana ubo phangmeroi daba mafam adada nachai busu bubiyo asi bahai ba mingthono nacha pamne ai bahai ba makhoi se nacha pam jadri Hayang ko bu namit mana lakpada nacha aibu pusigi pick-up tukan binano nungay na asiba ko bumaga pusigi marumoy cheregi masi matangde nasabot huzan piyo ko taibang musibiriba ipaibu ko lahang na asum na nung hik na kaple
mathamoi penna mahakini haibada masagi mami khak ngairabi thoibi maha chautona hai mama nang mutari bro amuk tala une nang ba chaubina kari no makhoi pabo nungchit mukpungwa makhai kaubidi basibo kari haige haibano hai musidi adegi na tena nasa nupa khatan na malai dibasigi wa khanasi haiduna kaubani ne nang ba mayum makai pangine haibu pau khangtre sahidi phana yamle aduga mahangna hojipo angang macha saduna sum leire haibani masi kamdausige nahaksu mamani nangisu kari mot leiba haibado adum hayune thana sine nang ba ha aina su hairi bane na cha ibungo se mana da hapte ho ma nupi thikiroi mana pamjabi nupi amata leitri haina karam tawgadabano khangjadre isu madubo chanaba yaba waro haibani sana leibaga sida leidiba chanu ningola sibo na cha sigi mimita kari oini uraba jano haiba til kang oinaga urabra haibani da masi angang se mathong lai macha de dori hei mirol londe ko na puta de masibo aigi ichani ko achuk makhal yaudaba sibo mahaki da khanbada aise siba ngamloi dori ne ha khangdre ludori ko ludori ludori hari basini ko ludori ado moi babungna mapani do nacha angau basina haiba sum daraga leibana di kana raroi adu nai khoi mayum makai panana ba mukta sinse haijariba mana masana khangna nupi thirakpagi wadi handak mapoksima gidi nana oibi aina thajadre haijariba mama aishu adumna khalaklibase kuirabani aduna fareni khale aduna athubada ai nupi haiba chattaba yadre hei kanagi macha oirabano haribasibo atai ganana tene aigi tautomalgi macha ibema thadoi sanasini dana adidi yam phare moi pabo aisu nupi macha do imo oiba pamjaine madu oina hainarasiko tamne thoiba pakhangka gi saken mingselda make assembly masamado chaubina ibunga icha boy ego sida karaida mu chatluge haribano nangbo yunggi makhada kharada su leiba tamune kaidogi magi bungo nusiba nangbo khoi magi hongnabe ima nangi sause aibu yumda leiraga kaidau haibano ba sum angau sadana layu haibraba kori do khongdiba pangang hingang ledana hai masigi angang sidi wa mata men tana sanaba yaroi dawni nangse angang natrabani nama basingi mazado pakhang lesabi phakre noina masida malem sinba thungna chattuna khul ngak laga sum leide masibu haunabra haiba hai kanade handakti nangna yadabaga yaroi ngahan nakhoi pabungna haiba nupido athubada hainaba chatlu dorabani ko nang wakhal taw haribasini yade haibaga yaroi ko nang ni pabungi machingdo khangidana nang suwa kaino ba ima pabo nakhoi ni ne dawrisibu yum ban ba sibu phagi raiba soikhre kainaga amu hongdo hongjin yabagi mawngda ima nasana haijabado khangjin biu ko aigi punsigi khongloi oigadoriba mahakto nasaga wakhal janaba mi oina pamjai haikibado kaubini wari sini asi hairam laga tumina thokre ai khone nangbo ibungo otona suma thonglai majadi da kwai ki sasia thoyensu mamaga khatnaraga thorakle machinda murum soli maha koi nu khangdiba nupi thiro na nupi sibu lambi lamchauda pop taraga leibasi mangai ne moina khalise ai khoi su yami kai khabjan mi gi mangda asukkuina pakhang oiraga leiris he lai nang su patkidre oiba ai gi ni haidana nupi ama phawba piba ngamdaba lai sibu karamba makhagi lai no bana koibu ai ne lai ge thiraga phugalakani ko thoibana kaino nachin no nupi sadana kabu poklaga larisina kari mu tawre nang nama Tadi yumda leiba yararoina kanni soda horibani akhoi palem sinam nambido aine ngasidi ija roi bida ka bai do iri ta ba saroga phagajo nangda nate ko aishune nupido isana thiratrabani na moinoina thibirani aikhoi di aigi ima aphotpi ama leibaduna silo kanna theorim aishu yumda leiba tandana noida laklini law ngasidi isase khara nungai thokse hidak yonbi sana haibidugi potfamda chaluse aduga nga potharusi adu natradi ai ngasi isase lepham khangnaroi beita as ai diam na talli ko mado ai diam haina de beita yu thak pai se aphaba thapak nate ko
sum haina khradi aduda lai churoktoini nisa aise haina khradi thadokpa pak yadabaneba de nang thaktraso ai thake nang ai biyoba kuine legadaba nateba thoibasu yaningda yaningda chatpada tare matawna haiba oibana ngahaki matung makhoisu potpham yorakle mayam phamlibadugi nakanda ahangbu yenglaga makhoi ani situmina phamli ibung khoi kari kari pujara uge takpiyo thohen thoibigi masak ubada taranga hak chatli hoi chanaba kharaga hidak yamdana lawjage mi amatangini phani laga chatkre ngahak leiraga chanabaga hidaka puduna makhoigi mamangda thambiramlaga tumina chatkre thohen hidak adu thakli yammonda nungaina thoiba tumina asaba mitam amagumna machi lengda phamlaga wakhan khalli musibu lasabi mal aduga mana tawrisina karin sukna ribi nupi mana nupa na hamaraga sida akiba machet amata su poktaba mama yasi kyada kalibana masigumba kya leibanane nupi gi wata wadam tholibse masi pokpa mama mapa sisu mathung chaba midi oiramna masale sabi asibo asigumba thabaga sida yawlibse masa yon tholaga chaba mama mapa aidan thohena itaw thoiba kari khalin to min leiduwa itaw chananaba tawrishira ai mafam asida leibase isa se am hinadreba oi chanaba tawrisi thoibi mayamge awat apapi ba koi chachatli thoiba thoibi ubada masa adu hainadabana loire pa mayam aduna thoibi da ngangliba yengliba mityeng mayam adu uba taba sida thoibi bo yamna mathongcha daba nupi ni haiduna mapukning da sawningkhre thoibana thoihenge makhuttu tap pairaga chingduna puraklaga ataba sel piramlaga thuna mafam adudagi chatkhre thoibagi maong mataw adu ubada mahak yamna nungaitaba haibadu oire nupija oibi mahak ikaibana siningba phawre mahaki mafamda nupa oiba mani yengliba khalliba adu khallubada medlu ani dagi thingba ngamda sintharakli pirang masu ibi magi achambi thamoi asibudi khangbi ubidana chetkre nupa oiba mahakti sanana hai thoibiye tabra lausida wa haige idamcha kari habiga dabano hela chalu cho thuna halakna ba tawko nangi kuine leirakpado yaroi thuna lakadabani se sida leire nga do achouba yengna ga leiro mayam lakpagi chana bani ko hoi khangjarani damcha asi hairam laga thonga tamna chatkre khaba yam ngana hekta lai ngasidi mahak matomta lakli bani kanasu yaurakte o indon sanabu lebi bro aine khabane indon mapana muda thopiro ba aima khaba nahagoira yam ngan hekta lai da ngasidia law phamlu law indon ga wari sasiko o indon phamjage indon aina ngan tana lakchari base ai wa mata haijage na lakchari bani haidok kada basi yam lure tawrisi hai kaino ne hekta hayu ne nangbo indon da bo karigi koiribano koigano nupa thokna san hekta hayu taseng na hekta haijarabada indon ai thoibi se taseng na yam pamjaba nushijaba aduna mahakse aigi oijerage haidana haijariba aduga mana indon thoibi na bo hek yaraklaba sana lik khuji khudop chel mayam ama mana piyu taw haiba singdo loina pijagani do ai hakna masya aigi lengdraba wasakni indon ogi yaroidage sel paiba tauge haibada tawba ngamba ibungo khoi gumbagi talo oijo haibada bo yani aina phanana ba loina silaga loiredana ado khaba nangdi nupi leiraba nupani do masidani ne su khalibase adugidi karshi wabiruno aina hayeng matang matam charaga aina ko yumda pusilaga loiredara hawjikidi indongi yum masida leikisano aina phanana ba loina sinjage kari su masida indona matha sabigano haijariba hoi adumaina tawrisiko adudia indon pangyam yamba senfam dina chadri masina thoibigi kari no awara palebada mateng oinana ba she lotion bio nungai khreda khaba aisu iza asigi mafi maro khajik te leininge na khalakli base kuirabani adubo hekta ngamde sel marang kaidabani na
Hajikti nahakna piriba sel asina leibirage. Othokna tanjaida ko khaba. Indo, adudi ai mu thokjarage. Horen amu lakjarage. Hoi hoi, phare phare. Horen ngantani hegla uko khaba. Asumna matam khara hawkre khabana thoibi gi achengba tanja ngaiduna ta leikre. Nungthilgi matamni thoibi imungi phi khara suri khogi pukri asida. Ising sokpa lakli mahak thoibi bu ubada manakta proprop sangsilaktuna kauri. Thoibi ichabu phi suri bra. Ngasidi imabo wa amata hayoge nanga thainari ngai sida. Nang imabuk pudi lana khanganu ko. Imabo hekta takpiyo na chada. Atai nate nahakna nakhoina matungi yuyon phamda yuyon ba yawe haidana mayamna hainari base chumlabro. Ibe mathoibi isa se leisabini tanauribi inkhalakpada mangairibi laina su mina su pamna ba matamni ne aduk mamal leitaba thapakto karigi tauribano nangbo kari mata haiderbro nakhoina matona duda ha ningamdaba awaba nungaitaba na pik thalaba mahaki thamoini mahaki awaba mapau kanada su tampham leita wana chakna khanglakhibani ngasi phawba adubu ngasi magi awaba khangbiba sida mahak makhon thokna kapna kapna imabo nacha aise hingli haibata mangai rebi nacha aigi punsini nacha aigi awabadi kanana su khangbidi ubidi aina phana yamna haije adubu aigi wa idom chana tabidi mana haiba india iduna aibu chak phawa pisadaba nohit masing thiwa wagani nasina su loiba nate aigi layoi khraba ipa ima abu su pandana aibu ngang machaiba lepa nate Hajikcho nasa sikhiba natana karisu pai leitiye. Hai kapkanu se apangbi isabu karigi sigedawribano khangko isagi su soidana nongmadi nungaiba haibado phanglakhini asuk pukchel pikpa onthokna su minungsi leiti tako sana ibe mana hakse isa asina kaidaba makta oirabadi nangsu lepna mak phangbo oyuko ngasi chana phangliba chaina asigumna nangsu nongmudi phare nangsu phido suraga changnanaba tawruko ibema ima boksu changlage ko remlaga momon yam nungaitana chatkre thoihena ita ngangi yuyon phamdale hobi thoibido masakto satina phajai ko aidi ma ubude isase tarang jatkiba khangudebo soima adugi dubu kari khupajano aiba magi heloye tombi gaida adumaina phajarangadra aiba aidi thajadeba thoibana aidi madugi nupido mit asina amuk hanu uningde maramdi hoi mahakto masakti phajai adubu khunang charibi lerangbo karida chanafam leiruni isorgi khuyada katpa yadabi chanadabi uful laki lerang adubu leinam chendabi leitingi lerangni aina pamjabadi lamchat sajat phajabi narakta satpi ketuki mabuni aina ngaijari bise Phana lairi bisi oisano chakni fini bisi oisano aingonda madugi kari su khande taseng bi amakpa yaudrbi arangba thawan michakumna langna nganbe asigumi ni piyo ne pamche sakthire su kari su kaide puchil singna loire itaw aidi asumna khalido hoi nangna harido chummi aranba amata yaude ado nangi wai singche tawru ga nupi ga thigadaba bo yam talle dai sung kisala nupi ga se banateda haina baleri dudi chak chakring amana chengkuk ama mangthoi haiba ipa ipugi pawrodo pharise matam se thengre yum da chanarasi Matau ani dusu hoi haina raga chanakre hai thoibia idomcha wa haige munata aina ngase haidoriba wase nang indaba yadabani ko aikhoi sida hek lakleba khabase laikai achomdadi sel paibada maming chatliba nupani aduna magi sel mayam ama lauthokta bayadabani ko aduna mahakna haiba khuding ingadaba pangba yade hojik sel bu leirabadi nungaina marik mahau thokna hingba ngamdoribani mase nahakna tawdaba yadraba mathawni nahak gyan tarabra in haribase idomcha madu nachana ya bangam jaroi nacha aidi sel pamjade khaba hariba nupa dudi nupi leiraba nupani yamna mathong jadaba misakni ai madu ya bangam jaroi nacha bo haiba inde haibiganu zasara
Nambu karamba nupana lobi dorige ha is mamal ka yam leibini ne be makhoidia ha mamal ka yam leibine ba na punsi do nungai ne leina bane aina silibase karigumba aina haribase hak de hek indraba nang aina kai dogi yeng joko minai nubi nasa sirabasu sijakige aise laifadabi nati isagi izat se mangkhidringai da thawai se thadokibana saruk chame hena phaye asum lekhata do ne hingadabagi saruk pudi oh nang yam siningle haba natro wasi masi khangidana siro nang ni sikrabadi ai wai sangna do bani sikro ne nang da asi hairaga thoibigi masa adu namsinduna phuba yaba phuri minungsi machet ama phawba leita taba matamgi khongloi matung induna asum matung ile taibang panba ikhoina sanana sinduna khababu makhoida toina lakhalami numit khudingi lakpasu lepte khaba haiba nupa sisu Thoibi maning da sing ado mapun punsinduna leiba tanjani khabana Thoibia sing punsilira wadro nangbo thamuga sum tawraga leiridubo ngahakta potha khodana aiga ngahakta wari sase Thoibia akhoi ani karam kana chense harino aidi nangna yaba ngaibada sigadorimi mibo sum chakhalaga thambase phatte ainabani ko nungshirabi nahaki na chinnaduna yare na mutadi hayu ke dogi nangbo nang thabo yam kan maliko mi ya wa ba am ta uide aise na cha gumbini aduk tabada hangoi tu kuchaba wa hido anirak suna aigi phamda habigan nupi angang nei rabana hakna kari ge ngausin narino nasatu yiningde khare thuna lengbikro ai warim gi matam leite hai nupi na hakta napal kagano aise khabani khaba tauge habata taubangamba nangbo aina aigi nupi oninba matamda leirang lekhokdagi pathatlaga oiba ngamba nupa neise nangse nakhoi gi na dom chana aingondagi mamal piraga yonthoroklaba nupi ne khangledana nangi nareptagi aigi sel ne hena wangkhrabane nupi ne nasana yarpa matam khara aduk ngai bibagi wani nangdi khaba igi ioi do oirabane nangumina karai da chenduna hingidorige ha aiga dabagi sarukpudi ai saito na sizagige maduda ai gari su pamu balite igi punsise nahana tawning ba thabak tawro matam aduda khangnirese lingbiro ai thabak yamna chinjai nangi se ngoda hekta tamna na singnaredana adudi yengnaba taredana ngasigi ai chetlage nang khangdana nongmade emlaga khaba yam sauna chatkri thobi masu sauningna makha chiktuna pendana kaple maha langphaida thabak suba chatkhiba mapa macha ani do halakli mayum maikaida makhoina sum chatlingaida momon su kaithel chatpagi lambida hek thengnare momon yam harauna kaurai napa nacha ngasi da halaklibra as nungaire da icha tondang ubaside nasina yam harau jarani da ima ngasi halaklibani itei mabo karom na chatpi doino ho kaithel phawbada chaluge na lakpani adoi bunga nang lana di khanganu ko inau sanana tawribase ka amadi henmalabani laika miyamna saunare-bani ko ibunga itaima nanau nupina kari akaiba tawba yawrakpage takpiyo tondangna imabo sengne ta haibiyo walot pigano namado noine he chatkhiba adudagi karino amuk toiba ayuk nungthil numidang haiba ama muk leitre nupa na ha mayam ama hidak thakpa laklibani haidana athingba bhaw dom leido imabok na hairasu iwaga lobide aduga aina yamna nungaitribasina ne ngasido namana mayam lakpagi acha athaksingdo nasida tawhali imabokti nachegi matawdo yengba ngamde ko ibunga itei mana hairibase nakhoigi yum thugainaba miwangang banate ko nangna thajadrasu ne lekai palidana makhoida su hang itei magi wase nangna thajadraga su itei magi pukchel nanawna muna khangjai ai khangjari itei ma imabo haujikti ichegi damakta mapwa ai lakle aina phananaba loina sinjarage imabo adudi ekhoi mu chacharukhige phare phare chalo chalo tondang masadu sauningbana mairi thokna chaklare magi masa pomba mapabusu warobana khamthengli tumangda hojeliba napi adu phoiduna leiba tanjani iche koinu doridubo haikoi hele iche iton ibunga nakhoi ubase iche yam harabada lore ton thokna nopana iche udaba kuire yumda chachina takmannana heklaklibani ado nadom chadi gadai jatkre
उद्रिबसिबो इदोम चादो मी अमा उनगनी हादुना चथोखिबा ngahak oire फरे अदुदे इचाबु चाक लोइरब्रो चाक लामना लोइरिनी तोंद्या खुरा तो नचा चाक अमुत सेमलुखिगे अदुदी फरे फरे अदुदे इदोना मुक्तै साचे इरुलु थोकलुकिगेको थोइबी चखुमदा चाक थेरी तोंदांग मचेगे मनाक्ता फमथरेई इचा कहिंजांगनो अइगी मिटनरा इचे नंग नसादो मयेंग याम ताना उइ इचेबो इसांगमदब्रो हा लुद्रे यंजांगसे ngasi di hauraroi kobi masoi na thongzili ngasi di ibunga iton su changnakle chakse chana na batawro ko iton chakse sida leire hoi hoi ichagi yensang manam sidi chak pu kakam heglamida asi haiduna harau harau chaga du chaminari ayuki matamni tondang mama na tawramliba mayam si ubada mahak sauningba heman khibana mama ga aroibida khatnari nang na yusna tawribasibu karino ha nang mangai ne mama mapa bungamba masani ko nang warak te bam pan thorakano leikai mamang dene ayam ikai ji ko oh ima si ikai badi khangni boire ko haide ikai ba su kang khangreba na khanjari ba ima su amukta khanbi yune ai khoi mioi bigi jache sel na leibi yabro amukta mi jathi khrabadi mado punsigi ko pangam lori dabani haina ba ma leibani ko ima asok padi phakhini adubu dakpham de adu magleng dan leibani masi ima na gari gi kauthok piribeno isi ase ima gi na bukthok ki na chaningol oiram labadi ima ne cheda tawriba mayam se tawram loine natro ima adu gyam na minung si khangdaba mama ma oiraga hojik isi ase miyam na hainari bese ima kari su khambi dabro ubi dabro mani mani aidi minung si khangdabini khangna bro kana gi na che ha madi yumasigi minai ne minai nubi lamja sara khangledana ima nahak si nupi ni ko ima nang nang ni ba wang sanga do isi sina taraga kari khangini tomba mahaki nupi ki manakta prap changsilaktuna sanagi makhazaida saphu kana thajinli khangbra nangbu karma mino lamlakta legedaba nangna mirakta leba matik chade chakro chalo nang ngasi dagi yum masi da leba yaroi nangna chani mompham da chakro aide ngasi dagi na hak aigi nupi oijabani matam kuina aise tumduna nupi khudom bida leiramle hojikti ahak mikap thokle masi pumna makse aina nupa thokta bedagi thupa ngaktane ai hamna ningam laktre ipagi ibungo nahak na ngasidi baba mikap thokale thangbu icha oina phangjabase khya da laibak pharabano aise moi babu aibo mu tangakpiyo ai hamna lankhre aibo yum asidagi thadoktuna chatlu haiba du tadi thakpigan ai lankhre idom jabu ngakpiyo amukta dingakpiyo nachan haijari basitadi yabiyo aigini haibada nakhoina tana kanabu leiribage nacha aigini haibada apukpa ipa imasu masak khangja hodre idom jana aibo macha sakna yokpirakpan nacha aidi idom jabo aigi apukpini haina khanjari bani ima sakpi mana leitrabadi nacha su yumasidali chararo ito sana thoibigi wa tabada nungum kan khraba thamoi adu mahi chelakle macha thoibigi manakta changsinduna chetna konduna kaple idom jagi bema ichagi wahai tabada idom japel pukchel pipi oiribana ichagi pukningdi mayek sengna ubang hamlutri na idom jabo mukta ngakpiyo ko ai naphamna yamna lankre ibema nangdi aigi ichaningon e mama nahakna wakhal tarakpa ai yamna nungaire hojikti aikhoi imungse mara tapna palani ngasidagidi tondangna langa changada mali ngasidi nungthilgi matamni khaba yam sauna laklaga yam usitaba mong da haire ito leibiramba yam nungaijare haira khibagi matung ina indon thoibi se karam matamda aigi yumda pizauge ngasi oirabaso aigidi yada yai jariba khaba indon musawgano ichanupi asina masana kaya pamdre aduna aisu nangi wafamdo hoi haiba ngamloidorina kamdaudoino aisu khangde tawrise hera indon adudi wayam kainarakanida hojik tariba wakhaldo sel lodringaida khanbi obo yadabro indon na lokriba sel mayamdo angang na tiene nangi na sanupi asigumba tara leiba yadaruba senpham nine aine indon da pijakribado madung lenaraga
खाओबगी थबकती अइंगोंददी यारोय कोइदोन तोंदांगना ताखाबा इमाना लौखरिबा सेलदो अइना सिंगजरगे अदुना ngasi आइबा नुमिदा सिदगे युम सिदा अमुखन लाकपियनो था सिगी मनुंगदा नंगी सेलदो अइना पीगनी यौबिरो अइगी सेल नंगना पीगेबा याम फबा वाफम निने दुदिया फै करिगुंबा हेक सोइरबा अइना करि तरुपगे यंगजौ नमित थितना यंगजौ नहाक वहाई से ताबा नुंगाई बिरमगनी अदु वखन यौबिदबसे नसा नुंगाइजदे इमादी हराउरो नुंगाइरो असी हाइरमलगा साउना चटख्रे माने अइना फत्तबदगी थोखिबा ngaktani अइना सेलतबु मिकारुबदगी मसी पुमनमकसे थोक्लिबन अइना मतिक चाबी ममा अम ओइरमलबदि मसे खक थोक्लमलोइको अइ अमनि कमलक्ट्रे असुक याम सेल सिंगदबु करमना सिंगबा ngamgani अइसे कयादा फत्रिबा नुपिनो तोंदांग वाखल उंगदना तुमिना थोरई माना असुम लाकपदा महाकी मरुप जावबना कोरई इताव तोंदा कराय जरिनो मरो ngaikhuo aine इताव को थिंगनबसे अइ याम नुंगारे इताव अइ होजिक मथा यामना सारे तौरिसि मरमदो हायुदना अइना पांबा ngamba ओइरदि इतावगी मतेंग अइना पांगजेगे केदोरगे इमा फबनिना होजिक अइ मिगी सेल मयाम अमा सिंगबा तारे इताव मसिगी खनबदा अइ वखलसे पुबा ngamtre आइबा सिबिदबा अमा लेबदुगिरा चुमब्रा चुम्मे मागिने माना तरुसे याम उसितबने अहल लमन पानबा इमुंगा चप मानरे नोंगमदा कुल्लक्तगी तादि लाक्लिबा अखोइ पाबुंगसु थबक सुबा मु चटख्रे अइसु इपागी मतौदो येंगबा ngamtre इता अदो खुत्तदी हौजिक सेलदी क्या लेते मसिदने अइना मथा अरोइबिद सारिसे अदो इता सेलका लेरदि अइ मतम खरत पुजगे अमुक सोइदना सिंगनबा तौजरके याब्रा दोरिबनी ता अइ नंग अमतने खेनबा लेते के दौरगे अदो अइगिदी हजि खुत्ता सेल अमतदि लेत्रे फरे अदो अइगी यामना लुना तिनबा यामा मले मंगोंदा हंगलसे हौजिमक चलुरसे मखोय हौजिकी मतमसे लंपाकता फमा मतमने लाओ कानदे थिंगिनमने आदा फमलिबा मखोय हुमसिने लाओ इता यामबा थोइबा अइ यामबदा वामता हाइजेगेने लाक्लिबने अखोय मरुबसिगा करी लेरबगे चावबा हेक्ता हायो केदोबगे अइंगोंदबु करीगी कोइनो हाइरो कइनोबा यामबा अखोय इतावसे तोंदांग कवे हौजिकसे मागे याम लुबा तानफम अमदा लेरबा अदो यामबना उपाय अमता तोबिदबा याद्रे करीनो सदेक्ता हाइरोने नंगबा यामबा सेल खिता पुजगे हाइजबने याबिदबा तोबिनुको मादि काइदगिनो सखंगनबा अदुम याइदना को तोंदांगना यामबा अइ अवांग खुंदगिने अदुदि थोइबि होइ लेकाइदगिनिने अदुदि मादि खंगब्रा होय यामबा थोइबि हारिदो अइगी चेने अइ मागी मौपाने तोंदांगना ममे सुक्लप तौना येंगलई महाक थोइबिगी मौपाने हाइरकपदगी मसादु साउनिंगबना लोइख्रे मतेंग पांगी खलंबने अदुबो महाक मतेंग पांगदरोय हाइना खम थेंगना खनख्रे थोइबना नंगी मिंगदो तोंदांग हाइबनिको तोंदांग अइसु नंगी मतेंग याम पांगनिंबने अदुबो होजिक फरक खरा तारनी मरमदि मीना सेल पुखिबने अदो अमता पिरक्तबा अदुगिने नाहक साउनुको मखोइना सेलदो पिरक पथोगलदि अइ सोइदना नाहकि मतेंग अदुम पांगलके हौजिकति उपाय लेतबगिने चावबा नंसु साउगनुको तोंदांगना अदुदि यामबा अखोइ मोहनजरगे अनिदो वखल यामना नुवाइतरा चटख्रे थोहेना स्नोंगसिदि कोक मतिंगदो पांगबिखिबि याबने याम नुवाइते तोंदांगी मतौसे ओंथोंसु यामि नुंगसि लेबा सारकनो अइ मखोइगुमगा माइ ओनसिनबा तले संगोल अमतदगी थोरकपने मरम चप मानरमगने मखोइगुमसे मिनुंगसि उलुबा याबा नते यारे नखोइ अनिगी वादो कशु गांदबदा अदुइसरो अइगी ओइना खनरसे इना चप मानना याम ज्ञान ताइको ngasidi hairaga punna nokmine थोइबि नुंगाइफम खंग्रे महाक मपागी मतौ येंबा ngamdraduna machi machi khuding kap kap tuna lele masanasu macha asigi matau yengbा ngamda mathamoi chakna mahak नुंगाइफम खंगदबा हाइबदो ओइरे थोइबा चावबो होइदा लाक्ले चावबा नंग लेरम याम फरे
ai nangonda karigumba khara hange dana laklibani karamba wafam oirabano nanauda hekta takpiyo ngahan nangna sel halangbada karigi oirabano khangning laklibani aigise lana khangenu ko khanda de yamba sumdobani itaw tondangge mamana mingondagi sel mayam mo loksilami hai maramde mache thoibido pigani hairaga lowboiramle awang khungi khaba haiba hingchaba manba adudagi hojikti ima sanado wakhal taraklaba male khabada iche thoibido piba ngamlaroi hairubagi ma ki seldo singla una numit khudinge dum laklaba male aduda nata ichadaba wa mayam amasu haibajani awdo sawbana suloirabani nang nari sinadi thoibi haido tondang pokminaba natrene dude iche thoibidi mahakini haibada mapa mama amata lekhije hojik leiribasidi iche thoibigi makhuragani yam thina tawbibani makhoigi madom chaduna adu yamba iche thoibidi yam phabani mahakumbi nupidi athangbani pukchel su yam sengbani aduga ingsu yam tappani iche do nungaina lejaba haibada phangjadrabani aigi sel khajik leirambado iche gi khalaga pikhibani maduna su khonaba nateda khangdeda kamai tawduina isu yam nungaite phare ai athubada tondang hoja chananaba tawrake magi selda aina loina pirage phare dede aisa chalake ko chawba pakna nungaire de idamba soidana mateng pangbiyu ko itawge yamba ko thoibasu hoi hairam laga chatkre numidangi matamni thoiba wakhan khali hakto yam nana khalure aduga madi yam phabi nupi mo oidun leramlaba mapu mana aigi damakta tambiraklaba nakse aise kiyada laibak phakraba nupa haiduna kande hayeng mak chattaba yadrabane narakta satpi aigi tangna phangsabi ketuki ayuki matamni khaba sumangda leplaga sanabu kawrai idon ai lakchare mapana thopiro khaba law phida sidang hakta phamkisi ai phamba lakba nate haina khiba numi suduna ai lakchabani seldo kok puthopiro ngasi karigumba sel pidrabadi thoibi aigi khutta sinabiyo masida wase hekta loisinase ai makhata na wangahan migano tondangna takhaba selo sugadaba khara wali se arai basana paibiro awapado ai athubada pirake yaroi haujimak suna pigadabane piroi hairagana thoibi haujimak aigi khutta sinagadaba masida tension se nang nai khoisa kari oinu uge nangumba mahik amada ichi pigadaba nate yam thuna yum ase thadokuna chakro makha sum tarakladi nahak aphaboiroi khangjo hai nangi se ai phuge hairo tawno napunsido arembada pamoi aigi singnege khangano nahana tawribase kharadi helmali ibungo naran toli matagum tawbadi nangi sel aikhoina pinimba matamda pirani chalu thuna makha yam tarakan hera idon khangni da nangso mi usitaba saradana neringaida khabagi khongloi adusu thoibi hoida yausilakle khaba karimata hairamda imungda prap changkhraga thoibigi khudang pairaga chingduna puthorai nangna tawribase karino mi phatta hingchaba agi khudang se yam thuna thado haibane sa nangondane aina harise thado haibane ta tondang chensilaktuna saphukanna khabagi mamai aduda khongpakna kausinki khaba tubo ubada khabagi khongloi anido chensilaktuna tondangdo taptaba makai phuri thoibi sana chensinduna khamnana ba honai adubo upai kari sulai takapli khabana thoibi bu chingduna puba hawi khabana lao kanaroi ngasi dagide fajabe nahak aigi dubi ore dobane nungane thambidoni ne la une khangbana kari su kanaroi ni nangba tanja asida thoiba thoihen thomba makhoi ahum khabagi mamangda leptuna leri thoibana hey khaba nangna pairiba khudangdo yam thuna thado nangumana tarai ni hekta paiba yabo inu bro ha thoibido aigi nupine khangnedana ai khoi ani longde haiba mukta ngairabane aigi nupine mahakse thoibi thoibagi wahai asida mamit adu araiba makhai lauthuk laga yenglei thoibasu ikairap tawna tumina nofet tawjai hai nangumana adumaina hairaga hekta thadokadro hojikti aigi mo ojeraga hijriba asi hairaga yam usitana nokle thoiba mataw ani de yengduna ingit pirai
खंगहौदा चेंसिलक्तुना अंगम अंगम फुनरी खाबगी कांगबोदसु तप ताब मखै पुथरी मताव अहुमदुना थोहेना कशु नतबदा अरेमबदा ननम नारिदो तंद्रो ngसाइना इरेम लेमना हाइनरिङै दुद यारमलबदि चैसे चारोइदबा हौजिक्ति हौरमलनिबा मथेल अमगसु हाबलौरो हा हाबला क्वाइब्रो खाबा वा अमता ngang mamit aduna munna yengduna leiri thoiba khabagi manakta famtharakla ka hairi nang shel yamna paibro nang gi mita nupisa shel na loina leibi yaba bosak oina ubro saram chachat pagi haina bido thado nahak nupi leiraba nupa amani natu na cha adugi khange di haidradana mi gi masale shabi shida mitari banine ha aduga shimasu kawgono aise khul pumbagi khwaidagi shel paibada maming chatliba misakto adugi macha nupa naitum yaujaba thoiba hairibedo aine matung manau asumna nupi angang da karan taramlaba numit aduda nangi arubani khangjau hogolo saragolo nangi shedo aina puraklabane masi puraga yam thuna chakinabado itaw thoyen shel yawba khawdo masigi mi nataba mi man basa sida piko thoyen sel adu khabada langsile chalo yam thuna nasaktu yeningde thoibana tonda karai de soke hojiti na karisu warunu ko yamba nang ai khoibo anuba mapok amada pupirabane ai sheldo soidana singna bu hona jage thohena singdrasu yare da na bai de bo ya soide wase hoi haiba hoi thoiba mataugi wai asida ikai mandana tumina listile tondang wai asida masu tuminna momonokche sanana isasa nakhoina ikhoigi awaba ubiduna chawruba mateng pambibase idon pele aduna ibungo thoiba nahakti athangbani idon ngasidi yamna ningamlaktre thombana ado indon aikhoi tauna ichan thoibise yam pamjabani aduna thoibise aikhoi marupta pibi waijariba thoiba mataugi wai asida ikai mandana tumina prap chatkre ani disu chatlage hairamlaga adumak chatkre othokna sumangau thida humse matam mana asum chatkibana thoibaga thoibiga su nungsi mari leinaba haibado oire thoibagi ahal laman lakduna luhongbagi walepnaba loikre matam khara leiraga thoibi luhongkre mapunsigi nungaiba saruk phangjaraktrabi thoibi mapuroibagi minungsi mane makugi minungsina pungthan thankre momom minok phangjaraktrabi thoibigi punsi nungaiba yaifaba mara chetpa nungairaba yumbal oina nungaina pankhirami